Karena hari ini weekend, mamanya libur kerja, jadi ngajakin anak kecil kerja dulu. Main dulu guys. Main apa dek? Dek main apa? Main tembak-tembakan ya? Tembak-tembakan gorila guys. Nah untuk kalian yang belum subscribe, subscribe dulu ya. Kita pergi guys.
Dapat deh. Mama. Gak bisa, Dek. Habis ya? Hah? Oh, saldonya nggak cukup dah. Kayak pulang. Saldo udah nggak cukup dah, berarti. Dari Kellen pulang dengan hati kecewa karena dia nggak dapet. Dapat apa tadi, Dek? Mau baby beruang, Dek ya? Ya nggak dapet baby beruang ya? Kasihan loh. Udah, nanti lain kali kita main lagi ya. Udah lumayan loh abisnya tadi. Mamam lagi lapar, Mama. Guys, sekarang kita mau pulang. Kita udah selesai ajak anak Mici main. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bilang apa? Terima kasih mana? Bilang gede rambut. Terima kasih.